twlangwi. Hwnkhe bumano phone khaikha, "Nwng boro private o thangmani?" Hwnkhe phai tongo auto bai hinwi sao ano. Hwnkhe do phaikhe phai tongkha, hwnkhe pha phaino hinwi chwng naharmang tongo, phaiya. Ulo khe ang bo thangkha tibo, hwnkhe bo auto bai de phaikha, tam bai phaikha, aini doga khulokjak. Hwnkhe buma khe bono rutukna hinwi thangkha, rutugwi maliya hwnkhe bong dol rokno swngwi naimani kwrwi. Hwnkhe bo yangtwi khulogwi je habwi oro pheno kotok sorwi thwi tongkha. Eme nok nukhungo kuno jamela rok? Jamila kuno kwrwi ani bwsa bai ang. Bo iko private thango, phaio, tongo. Abo nini chwrai na thwi? Ani chwrai no. Taklai wngkha Liza Debbarma. Poriya tong? Taklai maidin pass wngo Don Bosco school ni satro. Oh. Ene norok khe bahai khe nuk phaikha ba nogo? O buma bono rutugwi phaibai kha hwnkhe yang khulokjak nukha hwnkhe tala khulokliya, bo bo ayang tei habwi phaikha. Phaikha hwnkhe oro nukha ta buma. Norok khe aphuru nogo kwrwi, kebo kwrwi nogo? Bo saichung no jorao na? Bo saichung no. Khe bo private thangwi phaimani. Mohai wngma rok norok kunu mungsa rok kunu saimaya? Hwnkhe tabuk bini ko oro tongo, bini bag bo oro no. Hwnkhe o rukutu tongo, o rukutu chini nok se nokni yamo. O rukutu tongo bini bag o, iko oro no dajak, hai khe berajak. Hwnkhe bo khe o pheno khaui wngkojak. Koita rogo wngkha na omo hai kotma? Araita, duita. Aswk wngnai duita rok wng baji khna. Horni da salni? Salni. Tini salni? Tini diborni. Tini diborni se na? Hwnkhe omono karwi kunu bui bai ba amo hai rok bahai ma tong bwkhao kebo? Ani to, ani bwsa to ang saimaya tam bui bai bo to thango phaio, private porio, school thango, sok paio, hwnkhe tini se o obosta wngo. Emne kebo walai sulai rok ba kebo nukhungo kebai kwrwi bo. Bo phaikhe porio, maisao thuo, aswk no boni. Hwnkhe tabuk bo bo jaga? Bo hospital o tabuk. Hwnkhe nini chwrai khoroksa tongmani? Ani chwla masa, bwrwi masa. Ani bwrwi no okora mono. Taklai maidin pass wngkha ta. Bo school pori? Don Bosco school o, Den Bazar. 11 স্টুডেন্ট নিজের ঘরের মধ্যে ফাঁসি দিয়া, তার মা বাবা কেউই আসলো না, তখন এসে ফাঁসি দিয়া আত্মহত্যা করছে। তো তার মা করতে আইলো, আইয়া সেটা দেখলো যে তার ফাঁসি দিয়ে আত্মহত্যা করছে। তো বিশ্রামগঞ্জ থানা, হাসপাতালে নিয়ে এসে বিএইচসিতে, আসার পরে পিএম করা হবে, পিএম লেগে রাখা হয়েছে, কালকে পিএম করা হবে। এতটুকু।